Roh. Tuh, jeg mabeki, mabeki cerik-ceriké wih. Laguté pada jelema tuané. Baruyud kekéné jani makejang naké ngejohin. Oh, jeg makejang nak ngejohin. Kadéna bisa ngeliak tuah jelema tuané. Oh, laguté mara saja né. Eh, pelih bunguté, Pok. Aduh, karuan jeg kéné jani cerik-ceriké wih. Bendan berasané nyén bendan. Kaya benya suba tua nyén nak kekéné benyen kari kéné cara dadong. Oh, mata peseng not empukan. Bungut belebug, batis tubug kecicingan ngejer sabilang tindakan tawang. Da jeg bangi-bangi kénak tua, bin misi nalih jelema tuané. Bisa dadi bojog koné, dadi kambing. Mih, jeg mabeki sajan. Tuh ngantek né kéto-kéto orang. Oh, jeg gedeg ja basang, ketagihan kéngkén. Ketagihan kal pang sugih. Eh, pelih, Pok. Ketagihan melod-lod boleh. Oh, to mara beneh. Beneh to. Oh, kéto. Jeg karuan, orang bisa ngeliak jelema tuané, Pok. To bani sing kedemanin. Da jeg né kéto-kéto sama-sama téngkén. Oh, kéto. Yéh, Rung Déwa Ratu Jero Wayan teka tengkejut tiang kadénak nyén. Bah, dingeh tiang dadong kéné jeg uyut di jalan-jalan. Nak ngudiang dadong ni, nyén kajak miyegan kali jani. Aduh, Jero Wayan. Sing jado nyén bebudi nak kerjek demen kén tiang, anak betua kekéné. Nah, kéngkén maksudné to. Tiang jeg dalih bisa ngeliak nika, nyén tak sing gedeg basangé. Nak kéto jelék cap liaké di margaé, di masyarakat. Jeg né jelema tuané raosang bisa ngeliak to kéto. Bah, nén malu, da ngulah uyut, da ngulah opak. Pang sing pada saling salah tampi, krana dadong raosang bisa ngeliak. Pasti lané ada, yén ciri-ciri, yén orta nyén saget dingeha, kén cerik-cerikané nalih dadong bisa ngeliak to. Péh, né kayang Jero Wayan milu masih kéto. Jeg bebiki kén jelema tuané. Nalih-nalih né dadong betua orang bisa ngeliak masih. Bah, to nak malu salah tampi. Né malén teka sing nak netasang, natasang unduk dadong uyut. Kedalih koné bisa ngeliak kéto. I malén cuman matakon, sing saja nyén lané dadong bisa ngeliak, awinan dalih kén nyama braya bisa ngeliak. Péh Ratu, jeg bebeki kéné Jero Wayan kén tiang. Én tiang sing ada, sing dak demi Sang Hyang Widi to, sing taén tiang mlajahin pangliakan kéto, sing taén. Da nyén kan mlajah sastrané wayah-wayah kéto. Kali rasa tiang urup ABCD tiang sing nawang kéto, da jeg bebiki kéto Jero Wayan nuduh-nuduh kéto, sing ada nak nuduh kéngkén. Yén nuduh to mastiang atiné, yén i malén sing nak batek matakon kén dadong. Kéto, ada sing malén nuduh. To ba kéto ba. Benehné ba tawang pajalan tiang uling malu. Sing ja taén nyalanang kéto-kéto sastra sing nawang kekéngkénang bisa ngeliak. Da jeg ngaé-ngaé gén. Bah, yén nak bisa ngeliak sing ja ulian mlajahin sastra dogén, krana nak bisa ngeliak pang dadong nawang. Pih to to. Bebin ngalih cara-cara lén pang kula jeg dalih aja dadong bisa ngeliak. Sing ja kéto. Né sing nak lingsir-lingsir ngraosang sastra masih ngraosang yén nak bisa ngeliak sing ulian masastra mlajahin sastra pangliakan gén koné. Sangkan bisa ya ngeliak kéto. Mun kéngkén koné préto. Carané nak dadi liak to, da jeg ngawak-awak kéto. Sing jeg ngawak, jeg sing ngerti, jeg ngatawa. Yén manut raos lingsir-lingsirné wikan-wikan, yén naké bisa ngeliak liu koné carané to. Pih, liu cara anak bisa ngeliak to. Liu koné kéto. Pih jeg da makoné-koné nyatua kéto. Jeg beneh-beneh kén jeg nyatua kén tiang kénkén. Pang da ba tiang ba kéné beruyut kéné bin dalih ka boya-boya. Sing ngerti, sing ada i Malén lakar nuduh kéné kéto né nak nuturang satuan lingsir-lingsir. Sejarah dak bisa ngeliak, liu macamné kéto maksudné. Cek kita jeg ngampet bungutné. To, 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 sing ba bin wayah satuané. Lagi ngampet bungut. Aduh, cek sing ngerti, ho. Melan kedinguang raos liané pang nyak dadi ngerti. To kénkén kari ngidang ngresepang munyin timpal. Cek tungkul itah ngurusang iba padidi. Oh, men kénkén koné to. Naké carané bisa ngeliak to. Yén manut raos sing kéto dingeh malunén, da jeg sampuak-sampuak ka munyin timpalé. Men to ba kénkén koné to. Oré naké tiang jani. Yén sing bisa masastra, dot lakar mlajah ngeliak. Ada jalan ban nunas ica nakti di Kahyangan Dalem, ngaba pradaksina pejati, nganggon saji sajangkep jani manut sastra pangliakan nangkil ditu ring Ida Betara Dalem, nunas bena panugrahan pangliakan dadi. Di sanggah kemulan bena nangkil nunas kéto pangliakan nakti sapeteng-peteng masih dadi. Di Pemune koné masih dadi, di Majapati koné masih dadi, manut lingsir-lingsir. Pih, tiang dak sing ja taén ka pura-pura jani kal ngaba daksina kéto, da jeg nuduh-nuduh kéto, sing nuduh kénkén nak jalan nak bisa ngeliak, bisa to pranada jalan ulian nunas ica kéto, né nak nuturang caran anaké bisa kéto, sing jeg ngorang dadong, oh. Oh, kéto to kadén nak Bli Wayan jeg nuduh tiang yén ulian tiang nunas ica pang dadi liak, sing ada nuduh kéto. Kéto koné jalané pran sangkan bisa dadi liak ulian nunas ica nakti ring Ida Betari Durga di sétra utawi di tongos sané suba raosang i Malén mara kéto. Oh, kéto sing ada taén tiang kéto, sangkal da nuduh-nuduh kéto. To sing mara dadua ada koné masih koné né. Pang to jambat kadéné Malén ngraos boja konyang tawanga kéto. Ada koné masih nak bisa ngeliak ulian keturunan. Pih, to, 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 to. Bin nyambat-nyambat leluhur tiang jani. Orang Jero Wayan tiang keturunan leluhur. Bisa ngeliak leluhur tiang kéto. Sing ada orang kéto kénkén. Cak terus kéto gén cak salah tampi gén ajak nyatua. Yén nak bisa ngeliak ulian lingsirné koné bisa ngeliak, bisa koné keturunanné lakar dadi liak. Kéto maksud i Maléné nyatua to. Oh, kéto tiang terus ya ada keturunan liak tiang. Nak beneh-beneh, dadong tiang malu beneh-beneh. Mémén tiang beneh-beneh, terus sing ada keturunan liak tiang. Boya kéto sing ya berarti dadong keturunan liak monto gén jak karuan bakat jak salah tampi ajak nyatua. Men kéto kénkén bin. Naké koné bisa ngeliak. Ada koné masih nak ulian ngalih panglantih yén saget ngelah geginan madagang. Dot pang lais, pang laku dagangané, ngalih lantas panglantih, pang nyak liu nak mablanja kema, kéto lantas bisa masih dadi liak, gunan panglantih to kéto. Péh, bin ya Jero Wayan ngraos kéto, tiang sing taén nyemak geginan madagang tiang. Ba tawang Jero Wayan uli pidan tiang tuah ka tegal-tegal gén gaé. Oh, to jeg orang boya-boya ngalih panglantih pada magenep. Sing ada orang kéto, yén naké ngalih panglantih kadén misi yén. Tawang yén, mata uang Jepang yén adané jeg gedag ja basa. Oh, kéto beneh yén ngalih panglantih bisa koné to masih dadi pangliakan kéto. Oh, kéto to beneh. Makénkén bin ada. Ada koné nak ulian dot pang jejeh malingeb somahné, pang katakutin ban gumi, ngalih lantas panangkeb, pang mawibawa, pang takut ina kén gumié, ngalih panangkeb kén baliané, to masih panangkebé bisa dadi gunan pangliakan. Oh, dong Déwa Ratu. Kénkén dong Déwa Ratu. Taén ngalih panangkep, sing taén tiang, tiang ajak somah nak jeg setata tresna asih, saling cinta nyén pang Jero Wayan tawang to. Uling malu tiang jeg saling tresnain, sing ja duga ban tiang ngalih panangkep-panangkep kéto, somah tiang nak suba jeg tresna bangka kén déwék dadongé kéto, kayang jani sing ja taén somah tiang lakar nwapara kéto. Ngaba ya sing? Ada koné naké masih lakar bisa dadi liak, ulian ngalih pangasih. Oh, apa madan pangasih to? Pangéger to madan pangasih? Sing, yén pangasih, jak pangéger malénan to. Men yén pangasih to kénkén to? Yén pangasih, dot apang kakasihin, kasayangang, ban ané katresnain. Yén raos bajang truna, nyén jani kitanga, to ané dotanga kenina pangasih, apang bakat ané kitanga to, to madan pangasih. Oh, tiang nak suba jeg buduh kén truna-truna, tiang sing taén ngalih pangasih kéto. Pang nyén tiang dotanga sing, tiang nak suba jegég pidan. Bah, jegég. Ti sing taén ngalih pangasih dadong, sing taén duga ban ngalih kéto, tiang nak bejeg percaya diri, tiang dadi nak bajang kéto. Bah, né ada ben ané ben besik dingeh I Malén né, naké carané bisa dadi liak. Kénkén koné ben to, ulian ia ngalih pangéger. Pih, coba apa lén pangéger ya pangasih? Yén pangasih bertujuan untuk ngenén seseorang. Men yén pangéger, dot pang ngenaha jegég, pang ngenaha mawibawa, pang ngenaha bagus, to pangéger adané to. Oh, oh, kénkén maksudné to? Taén dadong ngalih kéto. Aduh, Ratu Jero Wayan. Pidan taén ja tiang malu niki ba malu. Ugan tiang bajang. Dot mula tiang nak tiang dadi artis lan pidan to. Oh, ngalih tiang pang nyak demen naké ngalih tiang, pang nyak jegég tepukina tiang kéto, to ba taén lan tiang ngalih kéto jimat ring baliané. Pang nyak tiang, oh, kénto terkenal kéto. Coba sing tawang, bisa nyén gunan totona sangkan dadong dalih bisa ngeliak. Oh, sing ja mungkin, oh, tiang nak uang ngalih pangéger kan sing baliané, sing ada tiang ngalih gunan pangliakan. Bebenah sing ada nak gunan pangéger, pangasih to ané kemungkinan bisa dadi liak kéto maksudné. Oh, kéto beneh. Jani Malén matakon malu kén dadong, cirin-cirin di subané nganggon pangéger to, kénkén ada marasa ciri ring ragan dadongé, sajeroning ipian kéto saget nyén kénkén taén to. Aduh, Jero Wayan. Di subané tiang nganggon pangéger to Déwa Ratu jag lais masepuk titiang dadi artis to kéto. Jag makejang naké ngalih tiang nganti jag sepanan tiang nyanggupin jadwal bas liu. Oh, berarti lais ulian nganggon pangéger to beneh. Kok ulian tujuan tiang mula pang ngalih pang lais tiang dadi artis kéto. Bah, men ba kéto lantas. To ba soto ba ajak ada ciri-ciri. Sabilang sanikala tiang jag genit awaké. Genit makita ngigel apa makita ngéngkén? Sing ja makita kebat-baté. Nah, to ba ciriné. Yén panglantih, pangéger, pa apa luiré to pangasih, sakancan jimat, ané bisa lakar dadi pangliakan kéto ba ciri-ciriné to. Kuala sing makejang jimaté kar dadi liak. Oh, sawiréh anak balian, ané tunasin to pada lén sesanané, pada lén pangaterné, pada lén saranané, sing makejang I Malén ngraosang kar dadi gunan liak. Sakéwala yén ba ada ciri-ciri buka kéto, marasa kebus lapakan batisé rikala peteng, marasa genit, uyang sing neh oyong jumah rikala peteng, to ba ciri-ciri jimat ané anggo dadong, suba karangsukin ban gunan liak. Pih dong kéto lan unduk kéto. Kéto yén alih di ciri-ciri. Yén dadong dot nganggon jimat, nganggon apa luiré ané ngranang dadong nyak percaya diri, yén dadi bani Malén ngidih ngadénan sarana alam yang natural, yang alami anggon dadong. Pih, ada serana né alami kéto, né sing anggon mantra, sing anggon rerajakan to, liu to. Ada masrana ban kayu, ada masrana ban soca batu yan mirah, ada masrana ban tiing, ada masrana ban apa luiré, sakancan ané ada di alam, sing anggon pangater nu, sing perlu nganggon pangurip, suba gunan barang to, gunan bendan to suba mula misi gegunan ané bisa nulungin pakéweh i manusa. To madan jimat alam dadi anggo to. Oh, kéto beneh. Sakéwala yén dadong nganggon kéto, dadi dadong dasarin ba nunas ica, Ratu Betara Betari sareng sami, titiang kéweh ring sajeroning apa kéto umpama nunas titiang titi pangancan, mangda prasida titiang nyalanin kauripan titiangé manut kadi manah titiang. Da mamaksa bena. Maksudné, yén mamaksa ulian meli adané to. Oh, dija ada tepuk nak ngadep batu, akik kéto umpama. Ada ngadep mirah, ada ngadep tiing, ada ngadep kayu apa né ngranang majimat, jeg kema dadong dasarin ban pipis. Yén kéto kénkén to, yén ba pipis anggon meli jimat to. Ané alami to sing berbahaya to. Yén berbahaya dong sing, kuala gunané bedik né kéto. To kala bedik gunané patuh barangné turuh alami koné to. Boya kéto né alih sing nak maan pang pican Ida Betara. Suécan Ida mula nuntun pajalan dadongé apang sida amanut kadi tetujon dadongé to. Yén dasarin nunas ica kuala sukeh kan bena bedik. Oh, kéto beneh, dasarin pangejeg teleb dadong bakti. Nunas apa ja icén antuk Ida Betara, to né anggon dadong dadi to. To madan alami. Pih, sing musrik raosang to yén nganggon kéto-kéto. To pragat ngraosang raos né soléh-soléh. To dadi soléh. To nak sing ada di bahasané raga, sing ada di sastrané raga, sing nyambung ajak bahasan agamané raga to, sing ada basa musrik sing agamané raga, berarti sing musrik né kéto. Menghormati adané ciptaan Ida Sang Hyang Widi Wasa né mula patut kaciptaang untuk membantu kehidupan manusia. Oh, kéto di agamané raga to, kéto to. Sangkan dadi nganggon kéto, kuala dasarin ban mapinunas. Oh, kéto beneh. Péh Déwa Ratu, yén ban meli kénkén, pis anggo dasar, to ba cara raos i malén mara. Nak to madasar ban sarana pipis, nyag masih majalan kala barengin aji yakin dadongé, nak yakin dasarné to. Oh, kéto beneh. Jani pedasang bin besik jani. Apa né sandang pedasang to bin? Yén ban nunas, picané sing karuan lakar bakat dija-dija, saget di pura, saget di jalan, saget ada nak ngemang idih utawi nak sing kenal, jeg ngorin meli kéné kéto to bisa titipan leluhur, bisa pican Ida Betara to, to da pesan lepotang né kéto-kéto. Pih, men kénkén carané nawang to? Yén ada di alam upama pang dadi tunas, kéné ada. Manut Ida Pedanda nabén malén ané malu. Pih, ngelah nabé maléné, ngelah nabé ané malu. Kénkén to raos Idané to? Kéné raos Idané. Ning, yén dot cening lakar nunas pasuécan Ida Betara, anggon nulungin kauripan ceningé dadi. Yén marupa barang apa, yén marupa benda apa ja katunas, da mamaksa, da nuku apa ja kapica to dadi anggon cening. Kéto pawacanan Ida Nabéné beneh. Men ba kéto lantas kénkén bin, kuala yén pét ada barang-barang to utawi sarana to ada di luar karang suci, to gamang ngelah to nyén, memedi to nyén ngelah to, to da anggon nyén sarana, doyan lakar sengkala cening. Oh, yén sing beneh pun ngagon barang to. Maksudné kénkén to? Yén ada gamang to nyén memedi, cek sing ngerti, dadong sing ngerti. Kéné maksudné to. Yén pét nepukin batu, yén keris, yén apa saget di luar karang suci sing pican Betara to. Maksudné, Pét ada di sétra nyén saget bakat, di jalan, di pangkung, di bat nyén bakat, to duén gamang utawi tonya memedi né ngelah to. Nyak saja lakar nulungin kauripané, kuala ada konsekuensi. Maksud konsekuensi ento jeg sing ngerti Dadong, artiné ada akibatné kéto. Oh kéto beneh, yén ba nyén ada di tengah panyengker suci, yén di pancoran pasiraman upama di jalan maturan ba nyén nepukin, di pura ba nyén nepukin, di sanggah, di mrajan, di wewidangan karang suci ba nyén nepukin, to pican Ida Betara dadi tunas to. Oh kéto raos Ida Anak Lingsir, beneh. Yén lén kénto ja tepuk nyén, ada ciriné, yén lemahné marupa pesu andus, petengné marupa pesu api utawi ngendih, to mula ada barang majimat utawi barang ané mapikenoh ditu, kuala ingetang. Yén di karang suci dadi tunas, yén di luar karang suci sing dadi tunas. Pang da gedénan pabalikané benya kén gunan barang to, kéto baos Ida Pedanda, nabén malén malu. Oh kéto beneh, montoké malu nén.